En llegando a la capital d'Hungría, lo primero que fixe foi dar un paséu per unu de los mercaos que meyor caltienen la esencia de la vieya perla del Danubiu. Formada en 1873, tres la xuntaza de les ciudaes de Buda y Pest, la ciudá tien 1,7 millones d'habitantes, lo que la convierte na séptima de la Xunión Europea en tamañu. Y pa vela, nada meyor que xubir al Monte Gellért. La cuesta ye mui pilia, pero paga la pena les vistes. Dende esti altu que domina la ciudá pueden vese la mayoría de los monumentos d'esti llugar enllenu d'hestoria. Baxando hasta la oriella del Danubiu atopamos estatues, edificios y un mercáu de Pascua onde vi los traxes tradicionales del país. Les guapes pontes de la ciudá y al otru llau del ríu, l'ablucante Parllamentu húngaru. La selmana qu'entra sigo amosándovos Budapest.